Lava, MYDC, Computer, YouTube channel, and your Joshua, General, the name Yahweh payment, Adobe After Effects, the motions cache, now easy bounce. Pre and Pro, the black in Lego, Blumio, down, Blumio install on Lessurao, the video tema, Shindabidoma people. I'm a Duraro, download free version, the version the pro version and free version. General, Sandon Jima, easy bounce free go down bomb, download share or the number link shut up at the runner. Free download so free download the download link video description on my TV top of me free download on the live free download on the live account download link to shop my people can I let some pay the after in that team affiliate Blumio Tiamle, the Apaco, Blumio Tom, Lenavilo, I Apaca, Valley Loda, Dilumio, not bouncing Loda. A question anima down with Dina. Down with is open fine winner, open fine, or the mama put us Shidana, I Haleo, you like me, rightly tell, can you like that one? Can you like it all by my shaman? Just draw my law, they shut up in me. Shut up it all, rightly tell it all. The extra here nephew like one, extra here nephew like Lucian Dima, Yala, Ponadima, Yala, General Adao, Destroma, Lord, the Tarido, after Apeco appointment, but not after appointment to that, to be after Apeco, the Peckley Navy Dolly, Panoya Vade, now we imagine the GSX, but not GSX is sacrifice, or not after sacrifice. GSX, yeah, now we don't know FFX, yes, we don't secret sheet and now black sheet up, now preset or at sheet up, that original video team, and then she down here, Shibare, by a Biharo, black in Peter Biharo, preset Peter Biharo, GSX 5 feet up, GXX 5 is a jar secret fiber. The affected, Myanmar, Myanmar install all as well. Jima the computer tailwind, no computer tailwind, C program tailwind, program Adobe tailwind, no program file Adobe after that down the same support file tailwind, allocation, the other script, the other blacking file, no blacking file, Jaro, the Myanmar, blacking AEX, no AEX, no AEX, the other blacking file, now who are the preset would no preset preset no preset jaro the mapona FFX daro preset no bien now about she is raw secret or alicia secret the must secret no secret you I find there but no the must dollar GSX secret finally record no I secret finally general the share teach no the GX go regulator copy low regulator page charge like no continue with no GSX vein so without the port I don't know how many Diniam hoping up no GX vein the diamond don't win now don't know yet as we are the charm in the list. The Rani video install Molochino. That install Lolo take a low assembly and Daleo Piala Luyana. Piala imagine the after affair line, after affair project who you are mopana, a new project, new project who you are competition who you competition the tema affect who affect up the pepper, no easy bounce no easy bounce free low by name filament EAS1 easy BOU bounce free one no easy bounce free low by name filament no name filament second or 6 second of time no 6 second time being the general setting you that time will like you okay neighbor no being general project logo deco competition who are doing the competition marginal simply a little sway out, not simply as women, simply as women, the
ဒါဆိုဒါလေးတွေကတော့ shift layer ပေါ့နော် shift layer ကိုမိမိကြိုက်တဲ့ကာလာလေးတွေထားလို့ရတယ်အဲ့ဒါလေးကိုရွှေ့ရှင်နေဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီတိုင်း light ရွှေ့လို့ရတယ်နော် light ရွှေ့မယ်ပြီးရင်နောက်ထပ်ဒီနေရာမှာနောက်ထပ် layer ပေါ်ရှင်တယ်ပေါ့နော် control D ပေါ့နော် keyboard ပေါ်ဆိုရင် control D edit duplicate လို့ရနော် control D ပါပဲနော်အတူတူပဲ control D ဆိုတာ layer ပေါ်လာပေါ့နော်ပြီးရင်ဒီနောက်မှာတစ်ခုထည့်လိုက်မှာပေါ့နော်ဒီနေထားလေးပေါ့နော်ပြီးရင်နောက်ထပ် control D ပေါ့နော် control D နေလိုက်လို့ရှိရင်နောက်ထပ် layer တစ်ခုထပ်ပေါ်တော့တာပေါ့နော်ပြီးရင်အဲ့ဒါလေးကိုအကုန်လုံး select မှတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကိုလိုချင်တဲ့နေရာမှာဆွဲလို့ထားလို့ရွှေ့ထားလို့ရပါတယ်ပြီးရင်တော့နောက်ထပ်အဲ့နေရာမှာ bounce ဆိုတဲ့ဟာလေးတစ်ခုကျွန်တော်တို့ကသူက bounce လုပ်ဖို့အတွက် ellipse တစ်လုံးဆွဲမယ်ပေါ့နော် ellipse တစ်လုံးဆွဲတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီနေရာမှာ select မှတ်ထားဒီနေရာကိုရွေးချယ်တယ် layer panel လို့ခေါ်တယ်အဲ့ layer panel မှာရွေးချယ်မယ် layer panel ကိုရွေးမယ်ရွေးပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ keyboard ပေါ်ဆိုရင်တော့ shift key လေးခံတာပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာလေးကိုအရောင်ထပ်ပြောင်းခြင်းနဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ပြောင်းဒီညမှာကျွန်တော်တို့ကပြောင်းလို့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဝါရောင်လေးဆိုပါကြနော်ပြီးတော့ဒီ transparency ပိတ်ထားလို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုးပို့ပြီးတော့မြင်တောင်အတွက်ကိုပြပေးတာဖြစ်ပါတယ်ကဲဒါဆိုရင်တော့ဒီကောင်ဘောင်းစင်းလုံးမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကဘယ်ထည့်ဝင်ရမလဲဆိုတော့ window ကနေပြီးတော့ motion sketch ကိုဖွင့်ထားပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် motion sketch ကဒီနေရာရောက်လာပြီပေါ့နော်ဒီနေရာရောက်လာပြီဆိုရင်ဒါကတော့ကျွန်တော်အလုပ်လုပ်ဖို့အတွက် background လေးကိုအပြင်ရှင်းထားတာပေါ့နော်နောက်ထပ်တစ်ခုကဘာလိုရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က file ကနေပြီးတော့screen မှာ run screen file ကိုနှိမ့်မယ် run screen file ကျွန်တော်က desktop မှာရွေးထားပေးတာဖြစ်တဲ့အတွက် desktop ကိုရွေးပေးမယ်နောက်ပြီးတော့ easy mouse JSX pin ကို select မှတ်ပြီးတော့ open နဲ့ဖွင့်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီနေရာမှာ screen alarm do you want to use the proportion is inbound no ပါကျွန်တော် proportion မသုံးသေးဘူးဆိုပြီးတော့ no လို့ထည့်လိုက်မယ် sorry I accept the license agreement ကိုရွေးမယ်ရွေးပြီးတော့ okay ကိုနေလိုက်လို့ရှိရင် easy box ကဒီလိုမျိုးရလာမှာဖြစ်ပါတယ်တက်တာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ selection 2ကိုပဲ select မှလိုက်မယ် V ကိုနေလို့ရပါတယ်အဲ့နေရာမှာကျွန်တော်ကနေပြီးတော့ဒီ star capture ကိုနေလိုက်မှာပေါ့နော် star capture ကိုနေလိုက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာဆွဲလို့ရတယ်ပေါ့နော်လို့ရှိရင် keeping လေးတွေအကုန်လုံးမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ keeping လေးတွေကိုselect မှတ်လိုက်တော့ပေါ့နော် select မှတ်ပြီးမှ easy bounce ဆိုပြီးတော့လုပ်လိုက်တယ်နော် easy bounce လုပ်လိုက်တယ် type error သူက the store bounce here and the file is not an object နော်ဒါကတော့ screen error screen alert type error ပေါ့နော်line 16 of the store is inbound ဒါတော့ screen error တက်တာဖြစ်ပါတယ်သူကို okay လို့နှိပ်လိုက်မယ်နော် okay နှိပ်လိုက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကပြန်ကြည့်အောင်နော်ဒါတော့ဒီ easy box ကိုကျွန်တော်တို့ကသုံးတာဖြစ်ပါတယ်နော်ဒီမှာဆိုရင်ပုံမှန်ဆိုရင်တော့ easy box ကိုမသုံးလို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုးတွေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကို easy box သုံးလိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီလိုမျိုးတွေဖြစ်တော့မယ်
okay နေလာနော်ဘာတွေပဲပေါ်ပေါ်ဒီလိုမျိုးလုပ်လို့ရှိရင်ဒီနေရာမှာကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ကိုကပို့ပြီးတော့သိတာတော့မှဖြစ်တယ်နော်ဒါမျိုးလေးပေါ့နော်ကဲဒါဆိုရင်တော့ဒါကျွန်တော်အတွက်ပေါ့နော်ဒီeasy bounce plugin ကအသုံးဝင်မလို့ထင်ပါတယ်အသုံးဝင်မှာပေါ့နော်ဒါ Adobe After Effects ကိုလေးလာနေတဲ့ညီကောင်မောင်တွေဒီ easy bounce ကိုသုံးတတ်တော့လို့ရှိရင်တော်တော်လေးအထောက်အကူပြုမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကဒီတခင်းတာထင်မှာရှင်းပြတော့တာကြတော့ဒီ motion sketch ပေါ့နော် motion sketch ကြတော့မင်းတော့ရှင်တဲ့လမ်းကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့က like ဆွဲလိုက်ပြီးတော့ marking မပေးရပဲပြီးမှပဲဒီအရာဝတ္ထုပေါ့နော်ဘယ်အရာဝတ္ထုမဆိုသူကဒီလိုမျိုး shape layer ပဲဖြစ်ဖြစ်ဘောလုံး real ဘောလုံးလေးတွေပဲဖြစ်ဖြစ်เนาะအဲ့လိုမျိုး 3D layer တွေပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်ဒီလိုမျိုးတွေသုံးလို့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ဒီ motion sketch နဲ့ easy bounce plugin motion sketch ကတော့ Adobe After Effects မှာသူကဘယ်ဒီ plugin အနေနဲ့ပါရှိရဖြစ်ပြီးတော့ easy bounce plugin ကြတော့ကျွန်တော်တပ်ပတ်ဒီ plugin ပေါ့နော်ဒါအပြင်က website တွေက down ပြီးတော့တုံးရတဲ့ plugin ဖြစ်ပါတယ်နော်ကဲဒါဆိုရင်တော့easy bounce plugin လေးကိုလည်းသုံးနိုင်မယ်လို့ယူဆပါတယ်နောက်တစ်ခုကဒီ motion sketch plugin ပေါ့နော်ဒီ plugin ကိုလည်းသုံးနိုင်မယ်လို့ယူဆပါတယ်ကဲဒါဆိုရင်တော့ဒီသင်ခန်းစာကိုဒီမှာပဲရပ်ပါမယ်အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်